Kanlalpa Isu Krista thanem ngai na zara pathian ram zautura lalpana akaului atir lui te Krista karong bol pui du tak evan polorens ro thang pui ale Krista ka unau nuam tak tak te puro thang pui tho pui te puro thang pui thop tu te le Holy Spirit group mi le sa te mi ten kan ring tu pui ten an ro pui na tur na sa na tur an hlo na tur lam sung ko sak ro pui nan vut line nang ni ro chuan chu tiang po buai pui thei lova chu tiang lam nu chona saltan de tan in han luang rala nang malin nam sak na tur hlo na tur in hadam na tur po thalel mi alawa lali suam mel sian na le kan lalpa vei mer awanga mu lei thei lo tule ema in ke pe na hi khowela hi chuan soi moi in le lawang khovel pi rama van kho pui in thlen huna waram ko chuin thlen hun chuan le hey ha hallelujah amen hey ro hey ha e khai in lalukhum khum tur chu e aba moi don e lilakhum hetain khuma in ruma in chapa mi ten mi a an tiang seu kal sualan ti em an tiang seu em an tiang seu hey ha Mary Magdalene ro khachuan kalal patan hian em om thailo he duli za Thomas bigna khia kale katan chuan alatlem lo sin na tiang kha tuna chuan nang ni pon lali suatan lem lo om lo tam lo om lo tin in leibo na hi van ko pui khen eng tin lo nga yang mole tharawin lalpan mal som zel chewro second ka ul ka soi thui lo mayang mi tuinen thinlung ke samin helai mun tloma hian in tan tong train in karon pui zel cheu in melavan moi em in thoma moi le to ke leile wana rong bon ro pui bersu in thok si ya